ענין שהזמן גרמא, וואס דאס איז דאך היינט דער קיימא סיהרא באשלמותא פון חודש אייר, וואס חודש אייר בכלל ווערט דאך אנגערופן בשם חודש זיו, וואס דאס באווייזט דאך דאס אויף אשלמותא אין דעם ענין האור. וכמבואר בארוכה אין די דרושים פון דעם מיטעלן רבי'ן די אלע דרגות אין עבודת השם מיוסד אויף די מאמרים פון דעם אלטן רבי'ן בזה און די ביאורים בזה פון דעם שלשה אבות פון חסידות חבד דער אלטער רבי און דער מיטעלער רבי און דער צמח צדק אין די ביאורים פון צמח צדק וואס דאס איז דאך אויכעט די ביידע נעמען סיי צמח און סיי צדק איז דאך שמו של משיח צדקינו יבוא ויגאלנו ויוליכנו קוממיות לארצינו תיכף ומיד ממש ביז אין אן אופן אז מ'וועט קענען גלייך זאגן נאך אין דעם המשך לדברים אלו הנה זה בא ער איז שוין געקומען און געקומען אין אן אופן פון רינה ושמחה און אין אן אופן אז ס'איז ניטא קיין פארפאלן, וואס אידן מאכן דאך א געוואלד, ובמכל שכן וקל וחומר, מה דאך ביי די וואס האבן געמאכט די ערשטע טענה, די ערשטע מאל די טענה פון למה נגרע, האט זיך דאס דעמאלט גערעדט וועגן למה נגרע פון איין און איינציגע מצוה פון קרבן פסח, וואס אפילו אין די עניינים פון קרבנות איז דאך דאך אויך ניט געווען א קרבן בשלימות, א קרבן בשלימות איז דווקא ווען ער ווערט געבראכט אין בית המקדש וכיוצא בזה, וואס ווי דער רמב"ם טייטשט זיך אפ אין ענינים פון בית המקדש איז אויף להקריב בו קרבנות, און דאס איז דער ענין פון דער מצוות עשה, אויף מקריב זיין בו קרבנות. מה שאין כן דער קרבן פסח הראשון איז גאר געווען אין גלות און אין תכלית ירידה בגלות, וואס דאס איז געווען דער גלות אין מצרים, איז דארטן געווען דער ענין פון קרבן פסח, און נאך געווען דער ענין פון הקרבת קרבן פסח דעמאלט, אויכעט מיט הזיית הדמים על המשקוף ועל שתי המזוזות, איז דאס געווען נאך ווי נאך איידער זיי זענען ארויס פון מצרים, און נאך איידער פרעה האט זיי ארויסגעטריבן ביד חזקה יגרשם מארצו, זיי זענען נאך געווען תחת שליטת פרעה און א שליטה מלאה, ביז וואנעט אז מען האט געדארפט אנקומען צו פרעה'ן אז ער זאל זיי טרייבן, ביז וואנעט אז ס'איז געווען וואס האט. דאס האט אויפגעטאן אז ביי אידן איז נישט געבליבן קיין איין און איינציגער איד וואס איז געבליבן אין גלות מצרים, נאר דעמאלט איז דאס אין דרוף ארויסגעהאלפן אויכעט וואס פרעה איז געווען בשלח פרעה את העם, אז ער האט ארויסגעשיקט כמה אידן פון גלות און זיי ארויסגעטריבן און זענען געווארן בעלי חיים ביז צו חירות בשלימות. מה שאין כן לאחרי יציאת מצרים איז דאך דעמאלט געווארן כימי צאתך מארץ מצרים מיט א כ"ף הדמיון ווארום דאס איז מערער נאך ווי צאתך מארץ מצרים, מען דארף ניט אנקומען חס ושלום אז מען זאל א אידן הייסן ער זאל ארויסגיין פון גלות, נאר ער אליין מאכט דעם געוואלד כאמור היתכן למה נגרע און מאכט דעם געוואלד במכל שכן וקל וחומר, מה דאך אז אויף איין מצוה פון קודם מתן תורה און א קרבן אין וואס האט זיך אנגעהויבן פון א מצוה פון קודם מתן תורה און א קרבן אין ארץ מצרים און א קרבן וואס אנשטאט פון מזבח און קרנות המזבח איז געווען דער משקוף און שתי המזוזות פון יעדער אידישער הויז, ווי די הויז איז געשטאנען אין ארץ מצרים, און דווקא אין אט דער הויז האט געדארפט די הויז זיין בשלימות, און מ'האט גארנישט געטארט ארויסגיין פון דער הויז ואתם לא תצאו מפתח ביתכם עד בוקר, ווארום געדארפט זיין אין דערויף איז באשטאנען דער ציווי פון דעם אייבערשטן אז מען דארף בלייבן במשך שעות ההן דווקא אין ארץ מצרים, און אין ארץ מצרים גופא, אז מען האט דעם משקוף און שתי המזוזות, און מען דארף זיי ערשט מאכן אז זיי זאלן ווערן על דרך פון קרנות המזבח און על דרך פון מזבח. וואס דאס אויכעט די שייכות מיוחדה וואס מ'וועט איצטערט גלייך געבן אויף צדקה און דערנאך בלי נדר צו מעריב אויכעט טיילן א מאמר פון חסידות וואס יפוצו מעיינות אין אן אופן פון הפצה, יפוצו מעיינותיך חוצה אפילו אז מען רעדט וועגן דעם, על אחת כמה וכמה מען האט זיך געלערנט חסידות אין די ימים שלפני זה, ובמיוחד אין אן אופן געלערנט חסידות מיט אן אופן של זיו, וואס דאס אויך אנהייבנדיג פון ראש חודש אייר וואס אויכעט געווען בקביעות שנה זו אין אן אופן משולש וכמדובר כמה פעמים, ועוד והוא העיקר, אז מ'האט תיכף ומיד על דרך ווי דערציילט אין תנך אז אין חודש זיו איז פארבונדן מיט בנין בית המקדש, האט מען נאך בהמשך נאך קודם תפילת מעריב און קודם החלוקה לצדקה, מער ניט ווי גערעדט וועגן דערויף, האט מען גלייך לא עכבם אפילו כהרף עין, ובפרט נאך אז מען רעדט זיך וועגן די שליחות פון צדקה ווערט גלייך מקוים על דרך פון מאמר רז"ל וואס צדקה עשה הקדוש ברוך הוא, ווי דער המשך דארטן אז דאס פארבונדן מיט ענין הגלות, קומט די צדקה העיקרית וואס עושה הקדוש ברוך הוא תיכף ומיד מיט יעדער אידן און מיט אלע אידן, און אין אן אופן אז ס'איז ניטא קיין פארפאלן, און נאך מער עס איז ניטא קיין פארפאלן ניט נאר בנוגע צו איין מצוה פון קרבן פסח, נאר ס'איז ניטא קיין פארפאלן חס ושלום פאר די טויזנטער און די קארגע 2000 יאר וואס אידן האבן ניט מקריב געווען קיין קרבנות בבית המקדש, און ווי זיך חס ושלום צו זאגן אז דאס גייט רחמנא ליצלן פארפאלן, נאר אדרבה נוסף אויף ונשלמה פרים שפתינו, וואס מען דערמאנט זיך יעדער טאג דעם ענין הקרבנות, איז דאך דאס מער ניט בשפתינו, אבער ניטא דער ענין פון אדם כי יקריב מכם קרבן להוויה, און אז דאס איז פארבונדן מיט די עניני בעלי חיים בעולם הזה התחתון, און פארבונדן אויכעט ווי ביי יעדער קרבן איז אויך געווען די אלע דריי עניינים צוזאמען, דער קרבן אליין מן החי, און דערנאך אויכעט די מנחה שלו מן הצומח, און דער מלך על כל קרבנך תקריב מלך, איז דאך דאס מן הדומם, און די אלע עניינים האט מאחד געווען יעדער איד און אלע אידן מקריבי קרבנות, און אט דאס גופא וואס אידן האבן דערלאזט אז זיי זאלן זיין א קרבן העכער קארגע 2000 יאר אין גלות, וואס דאס איז דאך א ענין פון קרבן שאין למעלה הימנו, קרבן איז דאך דער ענין פון מסירת נפש, ניטא קיין גרעסערע פון מסירת נפש ווי א מסירת נפש פון א אידן וואס האט ניט מבלבל געווען דעם גאנצן סדר השתלשלות אבי ניט צולאזן אז בנו יחידו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו וואס דאס איז יעדער איד זאל צולאזן אזא מין זאך אז דער אייבערשטער לאזט אים אין גלות און לאזט אים אין גלות במשך פון העכער טויזענט יאר, קארגע 2000 יאר, און לאזט אים אין גלות מיט אלע ענייני הגלות ווי זיי זענען געווען ניט איצטער געדאכט אין די דורות שלפני זה ובפרט דעם לעצטן דור לפני זה, און אפילו אז מ'האט שוין די מלכות חסד מיט אלע טובות גדולות וואס מ'האט די מעגליכקייט אויף לערנען תורה און מקיים זיין מצוות מתוך מנוחת הנפש והגוף ומתוך הרחבה לומד תורה מעושר און מקיים מצוות מעושר, ווערט דאס גופא די גרעסטע מעלה וואס קען זיין ביי אידן, וואס זיי האבן זיך ניט געמישט אין באלעבאטישקייט, וואס לכאורה צוליב דעם האט מען אנגעווארן רחמנא ליצלן 1900 יאר אין גלות, קארגע 1900 יאר אין גלות, אף על פי וואס דער אייבערשטער וועט זיי זיכער משלים זיין, און משלים זיין אין אן אופן אז אידן וועלן דאנקען דערפאר, אבער אין דעם דאנק גופא זאגט מען אודך הוויה כי אנפת בי, אז דאס ווערט אנגערופן בשם אנפת בי, און מען פראוועט אויכעט דעם ל"ג בעומר הבא אין שנת פון אראנו נפלאות בארצינו הקדושה צוזאמען מיט נשיא דורנו. ונשיא דורנו בראשינו צוזאמען מיט ר' שמעון בן יוחאי וכל התנאים והאמוראים ומתוך שמחה וטוב לבב אין די הכנות לזה, אנהייבנדיג פון די הכנה וואס מ'וועט איצטער געבן יעדערן אויף צדקה שליחות, און על דרך זה צו תפילת מעריב אויכעט דעם מאמר אין פנימיות התורה פארבונדן אויכעט מיט נגלה דתורה אנהייבנדיג פון דער התחלה וואס שטעלט זיך אויף א מאמר רז"ל און א פסוק אין תורה תורה שבכתב און דערנאך אויכעט מאמר רז"ל אין תורה שבעל פה, און מ'האט די אלע זאכן צוזאמען ותיכף ומיד ממש נאך קודם ההמשך און נאך קודם מילוי השליחות פון אפגעבן די שטרות אויף צדקה, האט מען על דרך זה פון דעם לערנען דעם מאמר לאחרי מעריב האט מען שוין די החלטה בזה, און צו על אחת כמה וכמה די החלטה אז אידן האבן מחליט געווען אז עד מתי, און ס'האט געדארפט זיין כלו כל הקיצין כמה שנים לפני זה, איז א זיכערע זאך אז ס'קען נישט זיין רחמנא ליצלן נגרע, נאר דער אייבערשטער קערט אויף וביתר קערט אום וביתר שאת וביתר עוז די אלע שנות הגלות, און ביז אין אן אופן אז מען זאגט אודך הוי', און מען זאגט עס אין בהקדמה אז מען קלאפט צוזאמען אידן ביז אויכעט אידן איי הים, כמבואר בארוכה אין דער הפטרה וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט סעודת דוד מלכא משיחא אין אחרון של פסח, אז ס'ווערט דער היינטיגער טאג ווערט ער דער יום האחרון פון גלות און יום הראשון פון גאולה האמיתית והשלימה תיכף ומיד ממש נאך קודם תפילת ערבית און קודם החלוקה לצדקה, און על אחת כמה וכמה די עניינים שלאחרי זה, ועוד והוא העיקר נשמות בגופים ונשיא דורנו בראשינו ובלי שום הפסק אין חיים נצחיים אן קיין הפסק בינתיים, צוזאמען מיט אלע דורות על אחת כמה וכמה פון דעם איצטיגן דור וואס דאס איז דער דור הגאולה, צוזאמען וואס דאס איז דער לעצטער דור פון גלות, האט מען שוין אריינגעשטעלט דעם א' אין אלופו של עולם, אין די ווארט גולה וגלות איז געווארן דער ווארט גאולה, און אן פשעטלעך נאר גאולה האמיתית והשלימה תיכף ומיד ממש און ממש ממש. אמן! מזכירות פון רבין זאל געזונט זיין האט מיר געבעטן איבערגעבן, אזוי ווי די קונטרסים זענען נאך נישט אנגעקומען, וועט דער רבי זאל געזונט זיין געבן די קונטרסים דא אין שול לערך ניין אזייגער, שחרית וועט מען דאווענען מארגן אינדערפרי אם ירצה השם לערך צען אזייגער. אבער נישט דורך גיין און שטופן א איד דווקא אז דער רבי איז משיח. א ליגן טאר מען נישט זאגן, דעם אמת דארף מען אמאל נישט זאגן אויב מען ווייסט אז יענער איז נישט קיין כלי אויף דעם. האט דער רבי אליין דא אין דעם מקום קדוש געזאגט אז דאס איז מרחק אידן פון לערנען א ווארט חסידות. א היפך פון יפוצו מעינותיך חוצה. ווער מוז דאס דווקא אנווייזן דעם אדרעס? לאמיר. רבי יואל האט פריער גערעדט וואס איז דא ביי אנדערע דער אייגענער מתנגד און אזוי ווייטער וואס מען דארף עס אריבערקומען. איך וויל דא דערמאנען אז איך אליין האב געהאט דעם זעלביגן מתנגד ביי זיך, און ביי דעם מייקראפאן ביי די ערשטע אסיפה ווען מ'האט גערופן נאכדעם ווי דער רבי זאל געזונט זיין האט געמאכט דעם שטורעם כ ח ניסן, האב איך בשעת מעשה גערעדט אז מ'זאל רעדן אין עניינים פון משיח אן אן אדרעס. משיח, אבער נישט אנווייזן מיטן פינגער אויפן רעבן זאל געזונט זיין. פארוואס? ווייל דער רבי אליין האט געזאגט אז דאס איז מרחק אידן פון א ווארט חסידות. און אזוי האב איך געהאלטן. נאכדעם ווי ס'איז ארויסגעקומען א צעטל געהאנגען דא אויף די וואנט אז מ'האט אריינגעשיקט חתימות צו דעם רעבן זאל געזונט זיין. און דער רבי האט געענטפערט א פאזעטיוון ענטפער, נתקבל לתשובתכם, מען פארשטייט גאנץ גוט אז דער רבי האט געוואוסט אלע תוצאות וואס קענען ארויסקומען פון דעם, און דער רבי האט געענטפערט אזא מין צעטל, איז ביי מיר געווארן אן איבערקערעניש אין גאנצן ענין, און האב אנגעפאנגען טראכטן אפשר זענען גאר די ווילדע גערעכט. די יונגעלייט, נחשון און די אנדערע, אז פארא זיי טרעפן גאר בעסער צו. און אזוי ווי נחשון האט געזאגט ער וויל צו מיר קומען אז איך זאל חתמ'נען, איז באמת בין איך געווען זייער זייער צוטראגן. חתמ'נען, איך האב נישט געפינען דערווייל קיין מקור אז מען דארף, אז היינט צו טאג איז שוין דארף איך שוין נישט זוכן, נאר איך האב נישט געפינען קיין מקור אז משיח'ן דארף מען ממנה זיין און אזוי ווייטער, יעמוד מלך, הגם מען קען איינטייטשן. און בהשגחה פרטית, כ'וויל דא נישט דערציילן אויף וועלכן אופן ווייל מען וועט לאכן פון מיר, און ממילא אפשר וואלט יא געווען כדאי זאל מען לאכן, אבער לפועל ממש בהשגחה פרטית איז מיר געקומען דער פסוק פון ובקשו את ה' אלוקיהם ואת דוד מלכם, און איך האב עס דאמאלס דערציילט בשעת מעשה, נאכגעקוקט דעם פסוק אין תנך, געזען רשי ברענגט א מאמר חזל אז בשלושה דברים מאסו ישראל בימי רחבעם, בהקדוש ברוך הוא און במלכות בית דוד ובבית המקדש, און נאכהער אין הקדוש ברוך הוא מראה סימן טוב לישראל עד שיבקשו את כולם. און די מצודות ברענגט אז פשוט מ'וועט בעטן דוד המלך אשר ימלוך עליהם, מ'וועט בעטן דוד'ן זה שבא מזרע דוד, משיח וואס איז בא מזרע דוד, שימלוך עליהם. אנדערע האבן שפעטער געוואלט עפעס איינטייטשן, אבער פון דעם וואס חזל זאגן עד שיבקשו את כולם איז קלאר אז דאס איז דער ענין, און ממילא אויף דעם סמך בין איך געגאנגען א ווייטערדיגע שריט און האב אויפן ראדיא גערעדט קלאר אויף דעם ענין פון בחזקת שהוא משיח און אז בחזקת איז מחייב, און דער רבי זאל געזונט זיין האט עס געהערט. און זונטאג אינדערפרי האב איך געפרעגט ביי לייבלען צו עס איז נישט געווען קיין רעאקציע. ווייל איך ווייס שוין ביי זיך אז טאמער זאג איך עפעס אויף וואס דער רבי האט צו רעאגירן, איז זונטאג אינדערפרי האב איך א רעאקציע. האב אמאל געהאט עפעס ציטירט א מאמר חזל וואס דער רבי זאל געזונט זיין איז נישט געווען צופרידן פון דעם פון דעם ארט ווי כ'האב אנגעגעבן, האב איך אינדערפרי געהאט א צעטל א מאוימ'דיגן חלק, ס'איז געווען אין דעם גאנצן קאך פון מיהו יהודי, שרייבט מיר דער רבי כמו במיהו יהודי ממש. כמה פעמים האט מען גערעדט אז מען זאגט א מאמר חזל ברבים זאל מען פריערט נאכקוקן און מען זאל מציין זיין ריכטיג, און איך האב מציין געווען דעם מאמר חזל נישט ריכטיג, א צעטל כמו במיהו יהודי, אין איש שם על לב, אזא חלק באלד זונטאג אינדערפרי. האב אריינגעשריבן גראדע א צעטל שפעטער און געפרעגט דעם רעבן וואס איז דער געוואלד. דער רבי נשמתו עדן שרייבט מאמרים, כמה מאמרי חזל, און גיט נישט אן דעם מקור. דער פריערדיגער רבי שרייבט כמה מאמרים און גיט נישט אן קיין מקור. וואס איז דער געוואלד? האט מיר דער רבי געענטפערט, ס'א חלק פון מבצר תורה. בשעת מען ציטירט דעם מאמר חזל, און א איד וועט הערן און ער וועט נאכקוקן, וועט ער דורכטון דעם ענין, איז א חלק, אבער דערווייל ווייס איך אז אויב דער רבי האט עפעס צו זאגן, געווען אן אנדערט מאל, האב אמאל זיך אויסגעדריקט אויפן ראדיא, אז אויב חס ושלום דער רבי וואלט הייסן טון אן ענין שלא על פי התורה, וואלט מען אויך געדארפט פאלגן. פארוואס ביי הוראת שעה איז אזוי ווי אליהו בהר הכרמל מוחזק לך דארף מען פאלגן? וואס מאנט דער רבי? אלע עניינים על פי התורה ווי דארף מען? האט דער רבי מיר גלייך געשריבן חבל שנאמרו הדברים. חבל! פארוואס גיט א מקום די וואס תויינו הם מבקשים? דא פרעג איך לייבלען צו ס'דא א רעאקציע, זאגט ער גארנישט. מאנטאג נישטא קיין רעאקציע, דינסטאג פארנאכט קריג איך א קאל אז דער רבי זאל געזונט זיין האט געזאגט סגייט זיין ביינאכט אן אסיפה, קען דאך זיין אז וויינבערג עט דארטן רעדן, זאל מען מיר איבערגעבן ש אז איך זאל מפסיק זיין שיפסיק מלדבר על זה, און אפילו נישט ברמז. האב איך זיך גלייך אויסגעטייטשט, מפסיק זיין מיינט נישט אינגאנצן אויפגעבן, איבעררייסן, ס'וועט קומען א זמן ווען מ'וועט קענען רעדן וועגן דעם, און היינט איז דאס ערשטע מאל, די גאנצע צייט האב איך זיך געהיטן, אבער איצטער איז דאס ערשטע מאל, ביי מיר איז ברור כשמש אז דאמאלס אייר איז געווען א שעת הכושר קלאר, אויב דער רבי האט געענטפערט אויף איין צעטל חתימות און אויף א צווייטן צעטל חתימות איז געווען קלאר א שעת הכושר, נאר מ'האט קאליע געמאכט. דינסטאג איז געקומען א שטורעם פון ארץ ישראל אז ס'עט קאליע מאכן מ'עט נישט אריינלאזן די ארמעי. ס'נוגע. כ'באלד. ס'נוגע. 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 עס איז נוגע. עס איז נוגע. ס'איז נוגע. ס'איז שטארק נוגע. אז מ'זאל א שטורעם ס'וועט קאליע מאכן דאס, ס'וועט קאליע מאכן דאס, ממילא איז געווארן אן אנדער ס'איז נישט קיין קשיא. אויב אין אריז"ל'ס א תלמיד קען קאליע מאכן חס ושלום, און נישטא געדאכט א דאנק דעם אייבערשטן אז דער קאליע מאכן איז נאר געווען אויף אפאר חדשים, ווייל אין אריז"ל נישטא געדאכט איז געווען א קאליע מאכן אויף א לאנגע צייט, וואס איין תלמיד האט געזאגט אז ער דארף גיין אהיים און זאגן די ווייב, צו פרעגן די ווייב, וידוע דער סיפור אין דעם, און א קלארע זאך, די וואס האבן פריער געשריבן צום רעבן כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א מלך המשיח, און דער רבי האט זיי אלעמאל געענטפערט, דער רבי האט נישט רעאגירט לשלילה, דאמאלס אין דעם שטורעם האט דער רבי געשריבן אז ער וועט איבערגעבן כשיבוא וועט ער איבערגעבן דעם בריוו צום מלך המשיח און ער וועט אים ענטפערן. דאס איז געווען דעם מאל, אבער אנדערש מאל איז נישט געווען, און די זעלבע אינגעלייט שרייבן ווייטער און דער רבי האט רעאגירט עס נישט קלאר ברור כשמש. איך איך האב אן אנדער ענין וואס איז נוגע לפועל, איך האב געהערט פון לייבלען א ווארט וואס איז מורא'דיג נוגע, ס'איז געווען א, ער האט גערעדט מיט דעם רעבן אין דעם ענין, האט אים דער רבי זאל געזונט זיין געזאגט אז משיח אליין ווייסט נישט ער איז משיח ביז די לעצטע מינוט ווען ער דארף נתגלה ווערן. און האט געברענגט א ראיה פון דוד המלך אז אז ממילא ווי עס קומט אויס אז ער האט נאך ער האט נאך נישט געהאט די ידיעה, אזוי קומט אויס. לאמיר זיך דערמאנען אז בתחילת איידער דער רבי זאל געזונט זיין, ווען ער האט נישט געוואלט אננעמען די נשיאות, האט ער געטענה'ט די זעלביגע טענה, ער האט נישט קיין הוראות, ער האט מיר אליין געזאגט, בין אריינגעקומען, בין געקומען צו פארן, איך בין נישט געווען ביי די הסתלקות, און גערעדט מיט אים וועגן דעם ענין, און דערציילט עפעס א סיפור, האט ער מיר געזאגט ער האט נישט קיין הוראות, אויף אזא ענין דארף מען האבן הוראות. איז ביי איינע פון די אסיפות האט מען מחליט געווען אזוי ווי די טענה כסדר האט נישט קיין הוראות זאל גיין א מנין אויפן אוהל, און מיר זענען געגאנגען א מנין אויפן אוהל, דענק רבי טענענבוים און איך זעמער געווען די צוויי יונגסטע, געגאנגען רבי סימפסאן, רבי דזשעיקאבסאן עליו השלום, און מ'האט געלייגט א פדיון, מ'איז צוגעקומען צום קבר ס'איז נאכנישט געווען קיין אוהל, נאכדעם האט מען געליינט א פדיון אז אזוי ווי מ'איז געבליבן כצאן בלי רועה, און אזוי ווי אלע נתנו עיניהם מיט דעם יונגערן איידעם און דעם רעבן זאל געזונט זיין, ממילא ער טענה'ט אז ס'האט נישט קיין הוראות, איז אויב מ'דארף הוראות זאל זיין הוראות. נאכדעם האט מען מער נישט געהערט פון רעבן זאל געזונט זיין די גאנצע טענה פון הוראות. צו וואלט נישט געווען א סברה אז ס'זאל גיין א מנין אויף דעם אוהל אלס שלוחים פון אנ"ש, און אזוי ווי ס'פופציג יאר ווי דער רבי איז ארויסגעקומען מיט דעם ענין פון לאלתר לתשובה לאלתר לגאולה, פופציג יאר א יובל יארן, דער ענין האט זיך זיכער אפגעטאן. נאר עס דארף מער נישט נתגלה ווערן כמה וכמה עניינים וואס ברמזים אין הקריאה והקדושה איז דא א ווארט אז משיח וועט לכתחילה קומען אויב עני ורוכב על החמור אז ס'וועט צוגיין אין אן אופן אז לכתחילה אומבאמערקט ער וועט אנקומען שפעטער וועט מען זיך כאפן אז מ'האט געדארפט אים אויפנעמען מיט א גאלדענע קאוטש מיט א גאלדענעם וואגן. אבער בשעת מעשה ווען דער רבי זאל געזונט זיין איז געקומען אין אמעריקע אין יענע יארן איז דער רבי געקומען אומבאמערקט, ווער עס איז נישט געשטאנען קיין צייטונגען, דער רבי פריערדיגער רבי האט געשריבן א בריוו צו ידידים צו דער צו רד"מ ראבינאוויטש, אבער קיין טומל איז נישט געווען, אומבאמערקט. קיין פראגע נישט, קיין ספק נישט, אויב דער רבי האט אזוי פיל געארבעט און וועגן לאלתר לתשובה לאלתר לגאולה האט זיך אויפגעטון, און איצטער אויף פופציג יאר א יובל יארן, איז ממילא אויב עס דארף זיין הוראות, אויב עס דארף זיין גילוי, זאל זיין גילוי לייגן א פדיון אויפן אוהל. דאס איז פשוט א סברה, קען זיין אנדערע קענען טראכטן אנדערש, אבער על פי פשטות אויב מען הערט פון רבי'ן אזא מין לשון איצטער וואס איז בדומה ווי די לשון וואס מען האט דאמאלס געהערט, און בשעת מען האט שוין א מקום גלוי אויף דעם ענין, צו וואלט נישט געווען א גלייכע סברה. און אזוי ווי עס האט דאמאלס מצליח געווען, איז בעזרת השם וועט עס איצטער אויך מצליח זיין, און מיר וועלן זוכה זיין צו א התגלות שלימה ממש בפועל ממש. א גוטע וואך. ברוך השם יש המשך פעילות נפלאה, ברוך השם יש המשך פעילות נפלאה בכל מכל כל, ומבצע וביקשו את השם ודוד מלכם ומצאו מתפשט תחת נשי חבד וכל העולם כולו ולכל השליחות. אנחנו מקבלות בזה נשי ובנות חבד את פני משיח צדקנו כבוד קודשו אדמו"ר שליט"א ויוליכנו קוממיות לארצנו הקדושה בקרוב ממש אמן. בשורות טובות, ובשביל כל ענינים צריך לשלם לצדקה, ותהיה הצלחה רבה וללכת מחיל אל חיל עד שתלכו אל אלוקים בציון בגאולה האמיתית והשלימה. ברכה והצלחה, הצלחה רבה. גם כן ברכה והצלחה. אלץ גם כן. ברכה והצלחה. רבי, אני עייפה מלשמוע על המשיח, רוצים את המשיח. אמן בקרוב ממש. ושמח בדירתו בתחתונים. יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. Very good, children. Let's go, everyone, join in. Everyone look up all the way in the sky. You see what the airplane just wrote? Can you read it? Mashiach is on his way. What does it say? What? Welcome מלך המשיח. Here comes the first load when Mashiach comes. The Alter everyone said when Mashiach comes it's going to be a major news item. Here we see the newspapers reporting the major news event, describing that Mashiach is here. Next we see 770 on the clouds of heaven, and all the Jewish people are going to ארץ ישראל along with 770, because we know that all the shuls are going to go to ארץ ישראל to be joined with the בית המקדש. Here we see the 770 and the new 770 joined and becoming one part of the בית המקדש השלישי. This What is what After Mashiach builds the בית המקדש, he will gather all the Jews from all four, corners of the earth. The נביא tells us that this means the means of travel will not be by airplane, but by the clouds of heaven. And this float we see the way Jews are being gathered together from all four corners of the world, from the Twin Towers in New York, from the Eiffel Tower, from all over, from all parts of the world. Jews are coming to the בית המקדש. Okay, here, hold on, hold on. Hold on. Excuse me, please. Look at the beautiful little children from Mosdos Daycare. Let's give them a big hand. Mosdos Daycare. Everyone, open your eyes. Over the years, the Rebbe has spoken of many ways to bring Mashiach. Now, as we stand on the threshold of redemption, we see changes in the world. Move away. These changes show us that the world is ready for Mashiach's arrival. The floats show how one can open his eyes to see the world is ready. By learning about Mashiach and the redemption, we open our eyes and see the present world situation in a different light. The world is ready for Mashiach. We see all the cars telling us that Mashiach is on his way. The Mashiach Information Center. All the missiles being broken and destroyed. The world welcoming Mashiach. Going to the בית המקדש השלישי. Some kid from Union and Brooklyn with a green t-shirt with red, blue pants and sneakers Yeah. Please move away. is lost. I can see it. כיתת תומכי תמימים אוו בראון סטריט, כיתה ד'. Here they go, יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. ברוך הבא מלך המשיח. Please don't stand. Beautiful, your kids did a great job. Away, you're blocking everything. משיח is on his way, הגיע זמן גאולתכם, that's what some of the posters read. יחי אדונינו, יחי אדמו"ר מלך המשיח לעולם ועד. Please don't. Why worry, be happy, משיח is here. תומכי תמימים ליובאוויטש, כיתה ו', ברוך הבא, מלך המשיח. Please don't stand. Yo, move back. Here they go. A big hand. Exile to redemption. This is the final float built by the קבוצה of Yeshiva תומכי תמימים in 770. חובבי תורה. Please stay A here. beautiful float. Please don't stand here. The Rebbe שליט"א has told us that משיח is coming will not disturb all the good things we have built and worked for in exile. But on the contrary, it, it will perfect it and reveal the, pur- the true purpose. Indeed, in the very world, word גלות, we can throw in an aleph and make it to גאולה by throwing in אלופו של עולם, the master of the world into גלות. We will convert גלות into גאולה. When you look at this float, you see all the Jews from all four corners of the world coming to the בית המקדש. You see the aleph falling into גלות, and we have גאולה. Then we see the trees, the trees that do not give fruit now. When משיח comes, they're going to give all different beautiful fruits. And even the fruit, the trees of ארץ ישראל, are going to give, Please don't stand give here, Hecht. all type of delicious candies. This is what this quote says. ברוך הבא מלך המשיח. Let's welcome משיח. You see the Aleph falling into גלות, making it גאולה. Please don't stand here. You're blocking beautiful. Here goes a group from Pennsylvania. We welcome them to the parade. We'd like to wish them מזל טוב on the wedding that's taking place now. Followed by the Morristown Mitzvah Mobile. Do a mitzvah today.